Do si mer erëm zu enger neier Trailer Reaction. Ech hat dee Film do schonn als Trailer Reaction, awer ech wëll iergendwéi alles opsaugen, wat zu Dune dann esou rauskënnt, well et ass gläich esouwäit. Nächste Mount ass et esouwäit, dann ass Dune Part 2 endlech am Kino an ech kann et kaum ofwaarden an ech denken dir wësst alleguerte mëttlerweil schonn, dass ech e mega Dune Fan sinn an dass ech dat wierklech grandios feieren, déi Adaptioun vum Denis Villeneuve. An ech weess net, do gëtt et net vill méi do ze soen. Ech wëll lo einfach direkt eran joinen an kucken, wat eis hei sou Schéines erwaart. Dann kucke mer mol. Ah, mol eng fatzeg Explosioun. Dat ass iwwregens den, dajee, wisou geet, geet den Escape, esou, lo geet den Escape. Dei elo. Äh, et ass iwwregens elo den drëtten Trailer, meng ech, deen eraus ass. Voilà. While since you've had one of those nightmares. Tell me, what was it about? It's only friend. Dat ass awer och special, dat do. Okay. Fragments. Nothing's clear. Okay, okay, okay. We've been fighting the Harkonnens for decades. Alles wierkt esou grandios, sou, sou, sou bombastesch. Oh, Your blood comes from dukes and great houses. Here, we're equal. Boah. Dat ass dat, wat ech, wat ech fanne beim Denis Villeneuve, dee packt et einfach ëmmer eng, eng Dimensioun duerzestellen, also eng Gréisst duerzestellen, et fillt ee sech esou winzeg an senge Filmer, et ass, alles wierkt esou enorm imposant, et ass What we Wahnsinn. do, we do for the benefit of all. I'd very much like to be equal to you. Maybe I'll show you the way. Deal with this prophet. Send assassins. Feyd-Rautha. He's psychotic. What so? Oh, dat schwaarzt-wäiss do fannen ech gesäit och esou gutt aus. Sinn ech och gespaant. I see possible futures. All at once and in so many futures our enemies prevail but I do see a way there is a narrow way through. Boah. Oh, lecco mio, dat ass dach Wahnsinn! My allegiance is to you. Do you believe me? Ech mengen dat do gëtt mega grouss. Ech also also esou wéi dat Gefill wat ech bei deem Trailer do vermëttelt kréien ass, dass ech net prett sinn fir dee Film, fir déi Qualitéit u Film. Oh ech kann éierlech ech kann et kaum ofwaarden. Ech fannen et e bësse schued, dass en dëst Joer nach net erauskomm ass, wéinst dem Streik ass dat Ganzt jo verréckelt ginn. Dee kënnt da lo am Januar. Ah, ech kann kaum ofwaarden. An dat da wahrscheinlech och nach am IMAX, ne? Also héchstwahrscheinlech am IMAX. This prophecy is how they enslave us! You are not prepared for what is to come. Alter, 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 alter. Filmed for IMAX, jo, ganz kloer. March? March? Moment, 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 dat gi mer direkt, direkt recherchéieren. Dee kënnt dach, ech hunn dach gesinn, dass deen am Januar kënnt. Gëtt hei direkt Faktencheck live am Video bedriwwen. Expected, sou, sou, wou ass en dann, wou ass en dann? Do, Dune. Mir kucken, mir kucken. Wou hunn ech da Januar gesinn? Tatsächlech kënnt se am Mäerz. Oh nee! Wat eng Erniichterung. Oder ass en nach eng Kéier verréckelt ginn an ech hunn iergendwéi en alen Datum gesinn. Bon, op jidde Fall bei eis eben och Mäerz. Also vill méi, vill éischter gi wier bei eis doudsécher och net komm. Dat hätt, dat huet mech och elo gewonnert. Bei eis den dräizéngten. Dräizéngte Mäerz ass bei eis de Start am Kino. Do kënnt warscheinlech nach eng Avant-Première an Gedöns. Da warscheinlech vläit eng Woch am Viraus. Awer jo, gutt, dann nach e puer Méint waarden. Bon, ech wëll. Trotzdeem ass meng Virfreed kee Moment geschmälert, dass ech sinn absolut begeeschtert. Also dat ass jo wierklech onfaassbar gutt dat do. Gutt, ech géing soen, dat war et och schonn, well et ass natierlech elo hei esou, mir hu jo schonn eng Trailer-Reaction opgemaach, mee ech wollt mer deen doten trotzdem mol ukucken. An dann géing ech soen, erzielt mer gär an de Kommentarer wéi dir iech op Dune freet oder wou ech gelies hunn, dass en am Januar soll kommen, ob dir dat och elo gemengt hutt, keng Ahnung wou dee komesche Gedanken do hierkoum. An an deem Sënn géing ech soen, da war et dat och schonn an dann gesi mer eis entweder bei der Review oder an der nächster Trailer Reaction oder vläit och an engem ugezockt erëm. Sou, allez, bis dann, ciao!